ওই পুলিশ লাইন থাকে। তাহলে এই বিনোদ। Belai selengma sisa samung. Chwng chini jemon party wngwi se chwng party borok jabai se. Chini ADC ni pokho theke chwng je mansak chwng saka je o family no 2 lakhs chwng support mo kha dui tongmani kha sama jora. ADC prosason theke chwng 2 lokho taka mo family bornai tei kaisa family bornai 2 2 lakhs chwng financial support rwnai. Plus chwng khwna Tipra Mothani pokhe whole state o moni protest rally ebong justice ni bagwi chwng rally khlainai. Maharaj ano khub clear instruction rwi rohor kaite. Ebong chwng naio mo family ni je bwsa bwtwi rok jara pori tongnai rok tongkhe borokni porasuna ni somosto khoroch potro jeno bohon khaina wngthung. Ebong high level enquiry team wngthung, oro minister also will speak. Minimum ontoto CID rwi, Crime Investigation Department rwi, sokto ekta investigation ni bisingtwi je omo khlainai bini punishment wngnani wngthung hai. TSR hai ekta discipline force aro tini in the name of chuti riya torturing khlaimani hai khe guli khlaimani omono sadharon bhabe chwng nukya hai. Oro kuno conspiracy phan tongmano, mo conspiracy nukjagwi phai tong abo chwng nai hai. Teibo chwng demand khlainai je bini family no ontoto bini service period o ja salary mannani, a salary continue wngna nangthung hai. And family o kebo jodi chakri khlainani kuno upojukto borok tongkhai, immediately one person from the family should be given the job. Chakri ma rwnai. Ebong ghotona todonto chhara chwng yakarglak, oro chini state ni Honorable Tribal Welfare Minister bo phaijak. Definitely the state government also will have their own views. Karon omo kuno political issue ya, omo administrative issue. Oro jodi kuno conspiracy tongwi tongkhai, omo phataro koknani wngthung hai. Ebong je borok o ghotona khaikhe, he should be punished. Kok kaisa kwrwi deba, korani slai phano teibo kora saja wngna nangnai. Ebong khwna chini Tipra Mothani pokhe chwng whole state o mo koyekta dabi no twi chwng protest rally khlainai. Marka Singh Jamatia, bo Deputy Commandant, 5 Battalion TSR ni. Bo miyaphro boni nijini siphai bai bo kok butharjakha. A belai khe uanama singsa, belai khe kirima singsa. Chwng sara Tripura ni bororokno abono twi belai khe uanalai tonglaio. Sudu borok kwnwi butharjakha, tei kaisa Kiron Jamatia, Subedar, bo butharjakha. Aro chwng thangnai. Tini ani family ni wngwi, ani poribar ni wngwi, tei chini party ni wngwi, party IPFT ni wngwi, chwng bono belai kha kaham yapharo. Tei borokni family ni bagwi chwng surinai. Tei je borok manna tongmani sorkari mote chwng borok sahajyo khainai. Ang khnakha CM phai thangkha khna miyaphro. Bo 5 lakh khe kosekha, 5 lakh rwna hwnwi. Tini khoroksa ang department ni minister, tribal welfare ni minister. Ani department hoite bwswk jora chuba manai abo ang chesta khainai. Teibo chwng khnakha bini bwsajwk mangnwi tongo, Marka Singh ni bwsajwk mangnwi, bwrwi mangnwi mangnwi, masa kaijak kha. Tei boni bwhwi tongo. Tei boni buma tongo masa boyosko bisna klaijak. Belai khe khariyoma singsa wngkha. Obo chwng obono naio, hai se Minister Tribal Welfare ang sanai. Bono upojukto sasti ma rinai. High level inquiry ma khlainai. High level inquiry khlaiwi je culprit bono chwng sasti ma rinai. je aino tongmani abono ma rinai. Tai chini sorkari torof theke boni poribar no chwng ang tabukno saka, boni kagoj potro kisa submit khaidi, je mansak chwng borokno chubanai. 5 lakh to rinai chwng saka sorkar babe, tei chakri abo to nangnai no, tei bo to khnakha boni chakri onek tongkho. Boni chakri prai tei 12-13 bochor tongkho wng khna. Abo chakri bo continue salary manani bagwi chwng chesta khlainai. Tei je upojukto tongkha khlai, boni family o, boni bwhwi, ba boni bwsajwk, abono chakri rwna bagwi chwng chesta khlainai. Teibo chwng belai uanakha, obo hai je gothona, sadharon bepar no twiwi obo wngna tongmani ya, chwng uansugwi maya, inquiry khe sijaknai. Teibo chwng khnakha je Marka Singh Jamatia, bo belai borok kaham, boni jotto parani borok rok, boni track record jotono sao, bo belai borok kaham, bo kebo walaima kwrwi, kok sakhe mwnwi kok sago. Sara elakani borok boni borok belai khe borok khariyokjak. Boni kunu record kwrwi. Sir, suru chini para proti, proti unit borok pha. Boni chakri khaiphuru bo record kaham tongo boni. Abo chwng khnakha. Tei bo, ang teibo khnakha boni bupha twi thangjakha, boni bupha to pastor, khoroksa pastor si. Pastor ni bwsla sabi borok kaham wngnai, chwng abo asa khlaio. Kintu abai borokno je nirdos borok, bo kunu haya khlaima kwrwi, borok khe butharkha, abo lai khe kapal hamya, durbhagyo. Abo twiwi chwng uansugwi tongo, tamo khlai manai. Tei tini ang belai khe ma sanai jottono boni para borok rok, tak borok osohai borok poribar, belai dukho kosto tong borok tamo. O khepego jottono borok chwng ma chubanai, chwng sorkar bai chwng chubanai, tei takhuk bukhuk tei parani borok rok jottono borokni o somoio borokno jora ma rwnai, tangkhe borok belai khe tabok dukho kosto tongo. Boni bwsajwk bwrwi man kwnwi tongjago, tei chini boni bwhwi bahaino osohai. Boni nok poito paileng maliya bo, belai khe durbhagyo. Abo wngkhe chwng borokno chubanai, hwnkhe ang obono sao, tabuk chwng uansugwi chwng santi khe ma tonglainai. Je wngwi wngwi thangkha, tophano chwng bichar to mananai no. Tini chwng obono ang ma sao, chini borok rok kwbangma bai chwng bichar maya. Chwng tabuk waisa ya, kwbangma chini Sukuram Debbarma thwimani khnakha na. Chini SDM thwimani kwbangma bai gothona tongo. Abo wngwi chwng tini obono ma sao, chwng ha dophani bagwi chwng lainai je chini manthai ba chini odhikar chwng bono ma sannai. Manya hwnkhe chwng jur khe mananai hai se. Abo wngwi nok joto sai mano, chwng tabok thansani mari o chwng hingwi tongo. Jotono kha baksa bukhuk ma hingnai. Chwng omo hai je chini injustice wngwi tongmani, obo ta waisa ya, onek bochor chwng omo hai wngwi tongo, jotono sai mano. Boni bagwi ang koinai jotono no chwng kha baksa, yauri baksa khai chwng ma hinglainai. Hambai. Ang khe miya phuru je Shonibar dino Marka Singh thwinai boni bahanokjwk, omo khe ani bachwi, omo khe ani dadani chwrai kusu kuk, omo khe okra kuk. Tei tabok boni tei khoroksa chini nukhungo ama masa tongkho, belaino burichwk. Bo tabok oro bo hingwi phai maya, watwi ni jorani bagwi. Tabok chwng tamo khe tongnai, bahai khe chini bachwi boni bwsa tei bo boni bumano bo bahai khe palainai, chwng belaino uanalaijak. Ani bagwi chwng tei mungsa naiya. Se dadano butharnaiya. Bono chwng phasi naiya. Chini nukhungno chuba bajale. Ani bachwi bo bahai khe boni bwsarokno toronai, bahai khe bo boni bwsa bwrwi ba. Noni chubamung nango. Chini lukurokni chubamung chwng nangwi tongo. Chini nukhungo tei mungsa kwrwi. Ani dadano, ani babani jagao se ang tongrongo. Ani baba thwiphuru se ang hai khe kaiyago. Ani baba thwiphuru ang omo hai khe uanaya. Tabukno ang uanasukha. Ani dada kwrwikha. Ani dada khe aswk kaham. Ang saya sani bo ani joto nangmarok ang kok thaisa sai khe bo ano bebak swpwngwi rwui tongo. Ang belai uanakha. Ani bachwi bomo hai khe chini nangmarokno bo swpwngwi rwnai. Nirokni chubamung maya hwnkhe ani bachwi bo chwngno naikni khlai maya. Ani amano bo nai maya. Boni bwsa class 10 o English medium Don Bosco poriwi tongo. Belai khorosni jora bo mai khe bo phwrwngnai. Ang noni thani o teibo chini Tiprasa joto kungthai bara rokni thani o omono ang nono kok kwcharo. Chini joto nangma o nirok chwngno chuba bai jadi. Chini je khlai thai tongma o nirokno chwngno khlaiwi rw bai jadi. Teibo last o ang aswkno sanani muchungo je dadano kogwi butharnai o borokno phasino chwng naio aswkno.